Loinana aigi sijaraba riba asibu kanbada sobat thonggang lo riba aigi aramai benggolgi musim kuren bisa kurungan kuman amasung lagi benggoloi punamak loinana nasi kita harus masda yau boleh kira riba singgi amasung tamki selisih aduga ima ibel sing aduga ahlaman sing baru mabang ay kibi punamak loinana media di sini lo punamak sing jaraga puno mo bulta ko sir wasisi yamna wakhanda emotional su oi mera aiba thasi ek lakada simi tami gi oiba dugumba amat to oiba dugumba ko gi wakhalo punjan bagi musina bagi adugumba tha du mera thasi aduna Wasisu tatpa kangba laitana lai hakatagi pangtong kadugo thawang madu wasisu ekoi kumja bising na sukna kun maligi ayeng si pangtong kadu na madu ang lain emotional oy haja badi ay giwe na su ay na hek ay babu lagi na mamatong tagi 1996 tagi sunat lepa kangba laitana ay na mera thawang aduga mera gi thorom sing pang pase pasida thanadi sahi chunga ma sura ai chijda pang pas adula hogi ba awal ngai gi wari mayam tu sing sing asi marakta thambiri ba sing ya halaman sing mayam sing marakta nuksi ba halaman mayam mga sing jaw akoy handre aduga yawi bakara sisu sahi yamapa ahli matam oirakpa solakpa aduga mayamam siyaw aduga wanga giri banaksu ain hajari badu matam amada anna haraw na lungaila aduga panggal kanna wakal lungaila to madu masigi wakal sahandarapa aduga kalu matam kasu ko kayam bino masu thawam siyaw ko magudo ka thalap siyaw ko nat adula sige thawam sa ay buhayo waragadi yamna nusiba ay ko yellow fruit sing lamdam sa laiba ay isa korong so yam pasan haire ay amo ribut tawjaro yellow fruit sing yoba adu magkaman mo ba ay ko gi customary festival amo kaptangar mera hokchong base ay ko gi yellow is gi indigenous people sing gi amat tangaraba adu ba common customary festival adu nani aiko ngasi sidut diliba mayam se yellow mi ngakti iko yellow mi nataba amati yahul yaw su yahul lara aduga yaw dero ko sima ko sila aduna ko only aiko kanada invite tawi kanada iko haijai hai matam ko yellow fruit si ba singra ko pau pijai ako so haraw lakpi yellow mi na daw singa ko ba ko tawde aduga la ko siya sima soy ayamda ay sing tanjen maramdi aikoina maruina maitei singna masigi mera hokchong basi aikoi khoso jaban tambak ta lei aikoi yamna nuksi leimene ka puna makse aikoina amat koina khali amna nuksi na arai leita ta tok ta sing taw hi narapan adubu madugi aikoina thamoi sena nuksi na dinarakpa loinarakpa hingminarakpa do madugi mamal makoi mafam da leiramde ona kaina kari su khandaba kari su fataba khandaba maitei sing matakta lang tarpan aduna ni hojuk so ikon thenari basa ikoi lang tawde ikoi lang ngap khatani ikoi lang ngap ni aduna aina sogi mafamda daibong semba mapu mafamda na thawni jari makoi busu athu matamda makoi aran bado khanjaraga wakal tarakpa oisunu haida manai thamjari aduna asai ai pa mana tangkuli pa mana ai mingdi ai kangjahudre thabi ke bedoni sida ai su wayu mu bisa ai ngi damak tan se ere sto ai ko mera wayu ba ai mera gi mathanil numis dagi yung basna tha amusukna ko na mera sigi wasi yung gali muti gi mai sikatani aduga mathangi lakadaba hiyang gi mathanil nubda sigi maira si mathak tha ma pura ko thambani si ai gi yung kakta danati tapak te hek lay di yung kudi makta masih ko na ngasi observe ta kari gino
masai wari de gaw aikoi isilina se punna leminamba adu matam gi matungna aikoi se magi khudong chaba yenga khara mana singda le hoba khara mana kuma ga tampak ka leiba aduna masi manau do nungdi nungsidara ka su leibham lapthok lagi banina kariu matam da unaning matam da unago phangdaba pau phangdaba gamdaba aduna haina gi bado hayeng matam du da nakhoina singda leiba yam oiba na hangna waba matam da hainiba tha sida mera tha sida singda lamai tharo madu uragane tampak ta leiba mana oiba ina aigi yam sing aigi chakthok singda nungaina yai khana pani haibu ai adumana khande aduga singda leiba yam sing su tampak ta leiba mana oiba khoina hayeng mera ba tha du da koi kudumaki yum ki sumanga sumaina ikona mera gi thawai se koi thalake madu uba matamda tampak ta leiba na raw oiba koi se ekta kaidana nuai ya phana pali haibu khawu haibu gi sigumba yamna nuksiba wari sinse masi leibana ni aduna ne sa haijeriba mera hok song bai ba thoram se ekoi political ka mari sumlai le na ba ekoi ki customary ba adu kana gi lamnom se leiba yelho phur kudik maki adu gumba amat ta kai ba customary festival ne na haijeri site sigumba kumai ai maliam da le wada ustajite taunari ba kumai sinse magi tribe tuki se maite gi haro maite gi nungol chakoba kabui gi gangai adagi akoi kisan chapai sing lau sing Christmas taunai ko loina taunai adubu maya amga suman mana da festival ama ka hayo har gadi sigi mera hauchong bisne loina mak yelong mai puna mak loina yaw akoi puna mana loina yaw ga akoi na ngamjaba akoi na haijaba akoi na khangjaba me amga puthoga madu harau tayam na koi myam unaraga chamin thamina da adai ba kuthoga yena da saba aduma simbu kumhai aduna mase matam leba kibita hayi hayi koi myam sakra ko samase na hobo isu tungi saron suron he na mase may la na badu to silamsi aduna tumna kaki mera wa yung bane na ko salabi na ligum mumsi si wari se ikon hore ba isa isu mayam jingi amasung tamgi sa sing ko wari niramsi sire yung ba wa se sig maram ni akoi na thari ba lamai se sig tam ta thabani haibana sing ma se masig mo mayam se koi wari se tungi sa sing niramagadi isa sing dira mo akoi khudum la kadul aduna jamna lungai sumaina waraba leibaki sahi maga thatari ni pansi tampak desu aduga sing desu ani makta wai karana wahali ai na sahi jakre yelong ina ta bising wahan ban aduna hojik se akoi kari do wandai yelong mi puno hogat patai akoi punna lemina batai punna thena mina batai ngasi maitei na thena ri balan se maitei ka ki tungom chanam khak se na balan ate akoi na thena ri balan se akoi na mang thai bai wani adugo yelong mi punna maki tungi future ma thamam na ba thena ri balan adu maya punna wakal soi thokna yelong mi punna wakal soi thokna amat to na lemina raga akoi sig lan se mai pak na bai koi maya punna ai na ina lingjer bai so da koi thomi bai matam hore adugo angamba koi mate pala na khobom sa pa na ne pagi dumba koi tanja du la elai simba mera hauchong bagi koi reception na minas ta maya thamjani aduna koi matam lebi khibikta kaupung si ipa ipuna thambiramba adugumba koi sing tamgi adugumba nuksira ba wadi sing koi hojike anoba laiba train se dai koi masigi nuksira ba wadi sing se tauta handi bumsi akoi mase se na pharga thamsi masi hek leiba makai akoi manipur se jingmi tammi se amat to ni himina ga do masigi wari me apse ko na kauthuk raba masigi wari me apse ko na mirai raba adoi ga di akoi masak khangna rakta ba amana amabu akoi gi nungsi ba walak ba amana amabu koi gi kar haini thaja rakta ba masi lakani aduna sahi khuding gi ko na pangjer mera hom song ba thoram se koi adaki sahi se khajitang di koi wakal nungai na pang badi oide tawriba thuiba mayam asina adubu tawdaba yadaba ekoi gi ipa ipu thoramba adubu mitlam mado bado ikona kan basu yadaba tawninge hadra su ta pangtok to yadaba tawninge na to ko su yadaba aduna andagi thorom se khatik tang di ekona kari haini harau kumai gi ba aduga nungai ba adu yari ba mkhai lawthoga ekoi gi lighting gi ba adu simi tammi gi ba aduga ba aseng ba madi do adu khak ngak ba akui thong si pangtuk jabani aduna maya puna mangiro lebeda sumaina harau na lakbiduna
ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯑꯃꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯪꯖꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯦ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯦ ꯇꯦꯟꯇꯛꯅ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯦꯔꯥ ꯍꯧꯆꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯔꯨꯛꯌꯥꯁꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯅꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯦ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯇꯦꯛ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. 이닝ꯊꯧꯕꯨ ꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ